Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Bái, enal kessú zoruri hóbor loiyóre aiccí. Bangladecór hókumotor torfóttu officially Mog báiyain, abar Mog terrorist ókkole ziín niki ilzamat hosúri ókkol lagar, ekkán óilde Bangladecór BGB ye Mog bagire endilla hámla goijjé hoiyé, ar ekkán óilde Ruáingar hátiyar dóriyaré BGB ye support gorér hoódde, iínor babote ítara official juab diyé dé dehá zar. Ar kessú Bangladecór bodda bodda national news ókkol ziín niki asé, iínor mazé Mog báiyain abar Mog terrorist ókkol iín fol háwa giyé goi, ehónor thaimor mazé iínor babote kessú hóbor lekké dé dehá zar. Ar dhíkattu military council or torfóttu háwai hámla ókkol gorí gorí óre ehón Mog báiyain abar Mog terrorist ókkolor beca beci jahannamot foóñsai dé, iínor babote social media kúlile motor ehón Mog morar bac fuçer, iínor babote kessú hóbor zanaiyum onoráre añí. Aziya tarík óilde 8 tarík November 2025, aziya din óilde cónibar. Tobe enal, foila cúruttu ziín niki hóbor asé dé asé, iín Bangladecór BGB r torfóttu kessú official elan goijjé dé, iínor babote miyai zuaiyóre ki ki hoiyé dé iín onoráre zanaiyum. Te Bangladecór BGB r torfóttu Mog bagi ókkolore juab diyé dé, ér bútore onorá yiántu hoi faro, goto guzori giyé dé November macór 5 taríkor din Bangladecór BGB ye Mog bagir uzu hámla goijjé hoiyóre zián niki misá ilzamat hosúri lagaiyé dé asé, yiánor babote Bangladecór BGB r torfóttu juabor mazé ki hoiyé en hoddé hoilé, endilla tinnó hañsé hañsé Mog bagir member, buijjó niya? Toi Bangladec ar de Bormar border elaka, zián niki endilla Bangladecór bútore Falonghalir area, BRM 19 hoi zián asé, yiánor dháke Bangladecór bútore area, buijjó né? Endilla tinnó Mog bagir member, endilla ítara hátiyar ókkol loiyóre, mani pistol mistol oto fire goré dé endilla loiyóre, ziín niki border or giya asé dé asé, zero line asé dé asé, buijjó niya, Borma ar de Bangladecór. Iínore farai baade Mog bagi ókkolor tinnó member ókkole endilla Bangladecór BGB r ziín niki post guard ókkol asé dé asé, post ókkol asé dé asé, iínor mazé bóle endilla tin foil hañsé hañsé guli maijjé, Mog bagi ókkole maijjé dé. Buijjó niya? Te endilla tin foil ziín niki guli maijjé dé asé, iínor mazé ek foil endilla Bangladecór BGB ókkolor ziín niki post ókkol asé dé asé, iínor dháke zaiyóre foijjé goi en hoiyóre hoiyé. Te yiánolla bóliyoré Bangladecór ziín niki BGB r officer ókkol asé dé asé, ítarar torfóttun juabir mazé mani Mog bagi ókkolor gaat maijjé dé en no. Te ítara hoódde motafe mani háwat maijjé dé óit fare Bangladecór BGB r torfóttu mani warning hísafe warning di dibo gulir fire, buijjó niya? Toi lekin Bangladecór BGB r torfóttu ziín niki ikká solai dé asé, iín warning hísafe maijjé dé, ítarar gaat no maijjé dé no. Toi BGB r torfóttu ziín hámla goijjé dé asé, iínor zoriya honó kisimor nuksan no Mog bagir uore, buijjó niya? Toi ítara sirif warning diyé dé, mani Mog bagi ókkol fissá zaibolla goi ar hátiyar no solaibolla ítarar niyot óilde endilla ariya. Yar baade aró zanai dé motafe, endilla ziín niki Mog bagi namor Mog terrorist ókkol asé dé asé, ítara Bangladec ar de Bormar border elaka, Bormar ekule dhoilla bodhoilla ziín niki activity ókkol gorédde asé, iínor zoriya Bangladecór ziín niki awam public ókkol asé dé asé, ítarattú bóut dhoilla muckilor samna ókkol gorá forer hoiyóre Bangladecór bodda media mazé lekké dé dehá zar. Yar baade éçe Mog bagi ókkolor hámla ókkolor zoriya Bangladecór ekule guli ókkol, hátiyar ókkol aiyóre Bangladeci ókkolor górot foredde asé, duanot foredde asé. Yar baade endilla ziínor zoriya beca beci awam public ókkol gali diyó asé, onora already yar age hóbor hóborir mazé fúinno. Yar baade endilla aró kessú endilla ítarar hámlar zoriya manúic ókkol mori giyé goi dé asé. Yar baade Bangladec ar de Bormar border elaka ókkolor bútore Mog bagi ókkole ziín niki mine bomb ókkol boá goráiye dé asé, iínor mazé beca beci civilian public ókkol uñrat foriyóre mori giyé goi dé asé, theng báñgi suri ek hotát mani giyé goi dé asé, tobá giyé goi dé asé, bolke Bangladecór BGB r officer ókkol de border guard police ókkolor mazé ítara nizor duty adai gorédde thaim mazé Mog bagi boá goráiye dé mine bomb or mazé foriyóre ítarar theng báñgi giyé goi, mori giyé goi dé asé. Onora goto háftar mazé uggúa, onora hoi faro Bangladecór BGB r officer endilla border guard police or mazé, border guard or mazé round maredde thaim mazé mine bomb or mazé uran foijjé, uran fori baade theng báñgi giyé goi, íbare zotfot hospital ot foóñsaiye. Hospital or mazé íbar theng nuksan ónor zoriya foila cúrute ekkán haçi félaiye, baade abar arekkán haçi féla foijjé, baade íba mori giyé goi. Yar baade endilla aró bout kessú iínor babote ete lamba gorí gorí lekké dé asé. Te yar baade yián furaiye ar kessú ziín niki Bangladecór BGB r kessú officer ókkole Ruáingar hátiyar dóroiya, ARSA, ARSU, ar oinno oinno hátiyar dóroiya ókkolore support gorér, modot gorér, dhoilla bodhoilla hoói ziín niki fottí din misá zútha ilzamat ókkol, propaganda ókkol neladde asé. Iínor babote already yar age juab dil dé asé Bangladecór BGB ye. Te gota hailiya yó arekbar ítara mani sáf gorí óre inkar gorédde dehá zar, yáni Bangladec ar de Bormar border elakar mazé ziín niki Bangladecor hókumotor ofisar ókkol asé de asé, ítara honó kisimor honó Rohingyar hátiyar dóriyaré ítara honó kisimor saport nogoré yían. Ei mesal di hoitó sailé lamba asé, asan zubanor mazé hoitó sailé ítara inkar goijjé de dahá za Rohingyar hátiyar dóriyaré ítara saport nogoré yían hoiyóre, mani ziín niki mani zato zagar mazé aza óitto de, dóitto nodóre, baade hátiyaror modot de, dabai ocúdor modot de, hánar modot de, e dóilla borilla Mog báiye ziín elzam lagar, e propaganda ókkol íin eriya. Yar baade aró Bangladecor mani kessú midiya ókkolor mazé de, bodda midiyar mazé likké de eriya. Ziín niki Mog bái namor Mog terrorist ókkol asé de asé, ítara fol kói giyé goi, inor babote hoódde, Bangladec Border Guard Fulicor torfóttu soledde thaim inor mazé borderoré beca beci tight fit goijjé Bangladecor ókkolttu, zominor laine hoó, yáto fanir laine hoó. Toi borderoré beca beci tight fit goijjé de yíanolla bóliyoré Mog bái namor Mog terrorist ókkole ziín niki bizara sis ókkol Bangladecor ókkole nela gola goré de asé. Buijjó niya, ziínor mazé ítarar zorurotor sai samana baade necar dabai, gaza, yaba, dóilla borilla ziín niki asé eriya. Toi Bangladecor BGB ye borderoré tight fit gorónor zoriya Mog bái ókkolor ziín niki bizara activity ókkol asé de asé, iínoré gorí nofarer. Yíanolla bóli Mog bái ókkole sai siti zaniyóni endilla misal zuta propaganda ókkol nelar Bangladecor hókumotor adde, Bangladecor BGB r ziyán niki image nam asé de asé, yían hóraf goríbolla bóli. Buijjó niya? Toi étalla bóliye Mog bái ókkole dóilla borilla mani só, goto haliya foru ziba 5 tarikor din Mog bái ókkole nize baze Bangladecor zero lineoré cross gorí Bangladecor kule zaiyóre mani guli marer ítara. Uitara juwabi mazé mani ítarare warning uciyar dibolla bóli hawai hamla goijjé de, inoré Mog bái ókkolor midiyaye age dóra nelai ki hoiyé, Bangladecor BGB ye Mog báire hamla goijjé hoiyóre. Ítarattú hamla gora hoiyóre hár uggwá Rohingya koume, hár uggwá duniyar Bangladeci te zaga baza baza onora dekké bedin na. Mog bái ókkole hátiyar só Bangladecor ekkule goille de tin sairgwá point fañs só zon. Buijjó né? Bangladecor BGB wad nosiyot goríyore ulda durai diyé de endilla asé. Buijjó né? Te Bangladecor BGB ye de ítara loi lorai goitto buli Mog bagi ókkolottu yar bóut age ítara Mog bagire mara foitto, ítara hono maroiya endilla de dahá no zar. Bangladecor BGB r torfóttu yáto hókumotor torfóttu Mog bagire úñciyar diyóre hoódde ki, zur diyóre hoódde ki, tuáñra ziín niki zeto kisimor dhoilla borilla misá zuta propaganda ókkol neelodde asé, buijjó né? Mani Bangladecor BGB r nam háraf goríbolla buliyóre. Íinor zoriya golti misá, misá zuta dhoilla borilla ziín niki neelodde asé, íinor zoriya hono kessú ói no fare, sóiyi mamala. Ar íinor zoriya honokkan cánti ói no fare. Yar baade íinor zoriya dhoilla borilla ziín niki tuáñra goródde asé, ítara ziyán saádde asé riya yían ói no fare. Étolla buliyóre ziyán neelaibóde asé, mani Mog bagi ókkolor torfóttu, ze hono kisimor hóbora hóbori, ze hono kessú neelairiya malumat, sóiyi malumat neelaibolla buliyóre, misá zuta íin no goríbolla buliyóre hoiyé de asé. Yar baade ítara hoónor mazé Bangladecor bodda bodda midiya ókkolor mazé eçe lamba cura goríyóre leikké de asé, buzí faijjó né? Ar Bangladecor ziín niki border guard fulicor ziyán ki irada moksus asé, yían óilde Bangladec ar Bormar border elaka ziyán niki asé de asé, yíanoré cánti, aman, hefazot, dhoilla borilla ziín niki asé de bálai, buijjó né? Ítara bálai besa de. Toi yían ítara eçe buzá de dahá zar. Toi baade bái enol iínoré Bangladecor BGB r torfóttu Bangladecor bodda bodda national news or mazé beci lamba goríyóre leikké de asé. Te onoráre añí uánttu kessú, yíanttu kessú loiyóre onoráttu fúna furó de yían onoráre zanai di. Te asán zubanor mazé hoitó sádde no hoilé, Bangladecor BGB r torfóttu Mog bagi ókkolore sai sitiyóre hámla no goré, ar ítara agottú hámla no goré, Mog bagi ókkolore, Mog bagi ókkole nize age hámla gorónor zoriya ítarar torfóttu juab diyé de, ítarare warning uciyar diyé de. Ar dusára óilde Rohingyar hátiyar dóri ókkolore ziín niki support gorór, modot gorór hoi Mog bagi ókkole bar bar ilzam lagadde asé, iínoré ítara ki goijjé de, inkar goijjé de. Shortcut ottú dura. Yar baade bái enol hóbor yían dokor mazar hóbor. Ziín niki Mog bagi namor Mog terrorist ókkole Arkanor mazé hókumot goríbolla buliyóre nizere nize hókumot manedde asé, ítara yían hoi no fare de, military council or torfóttu ítarare ekká goríyóre hóñc diyóre ar yíanor ítara ki goijjé, faida tuillé. Mani military re mari dá faiye Arkanottu, aró kessú zagar mazé aijjó foijjonto military control asé. Ótode duniyaiye military council zendilla zalem óbok, ítarare be hókumot mane de Mog bagi namor zibá niki group asé, ibáre ek lombor mazé terrorist, yar dui lombor mazé óilde ibá gunda, Asian decor yabar necar dabar mafia hísabe gone de, bekkúne hoi faro. Háir, military council or torfóttu yíantu endilla goríyóre maredde Mog bagi namor Mog terrorist ókkolore ocár kiyamot halot endilla óiye de dahá zar. Te ehón Mogor media ókkolor mazé ki lekér en hoddé hoilé, Hóde military council or torfóttu hóde endilla beca beci hawai hamla ókkol gorér en hoiyére hoór. Yiántu gota háli ekkán hóbor neelai de dehá zar onora social media mazé Mog morar foto ókkol beca beci dekíba. Mogor bodda bodda media ókkolor mazé endilla dhákottu boi boiyére hañder de, keu keu aza gorér de, añçai añçai loi zar de. Endilla añárar Arkanor ziyán niki Ponijong town asé de asé, yíanor mazé Ong Piu Ping hoiyére ziyán niki ekkán fara asé de asé. Yíanor endilla gota háliya kessú hóbor neelai de, endilla binna 11 baze 29 minit óiye de, étunor mazé militaryr ziín niki hawai hamla gorér de plane ókkol asé de asé, buijjó né, jet plane eriya baçi ma hoito sailé. Íin loi uri uri ore bóle endilla bodda bodda duwá hañsé hañsé bum ókkol maijjé, ziyán niki fara hoiyé de asé yíanor mazé. Ze hamlagin gorónor zoriya endilla mani fañs zon hañsé hañsé awam pablik ókkol mori giyé goi. Yar baade endilla aró kessú beca beci gali óiye de asé. Ar ínor babote ítarar nam, ítarar boc, ítara honún, hon zagar, ín lamba gorí leikké de asé detail or sáte. Ín hono eçé tofsiror sáte hoó no forer. Buijjó né? Yar baade aró Mogor media ókkole zanai de motafe, endilla yiántu military council or torfóttu endilla ziín niki bodda bodda hamla ókkol goijjé de asé. Ínor mazé endilla hon hon town or mazé maijjé de hoddúr hoilé goto guzori giyé de October macor mazé eriya. Ziyán mazé niki dozen dozen Mog bagire maijjé, ítara de ehóno Mog bagire nam ín no dóre, ziín awam pablik maijjé gali óiye, ínore be muntu ane duwa. Háir zene mok, endilla hóde akkiya huttu tái, yar baade endilla military ziín niki navy r jahaz ókkol asé, ínottu óite, jet plane ottu óite, ar zominor line e beca beci maijjé, ziínor mazé niki Rasidongor maijjé, baade Ponijongor maijjé, Poktor mazé maijjé, Chopiyor mazé maijjé. Ziínor mazé dozen dozen manúic ókkolor maijjé de asé, yar baade gali óiye. Lekin Mog bagi namor Mog terrorist hodún ore maijjé de, hodún jahannamot foóñsai de, inde hono ítara detail or sáte no hoó. Lekin onora military council or torfóttu hodún video neela de asé, onora deikkó de táibo. Ziín niki uottú endilla drone ókkol loiyóre hamla gorí gorí Mog bagir adda ókkol hoçé hoçé asé de tuwai tuwaiyóre. Ziínore mari mari fúçai baade abar military council or kessú member ókkole Mog bagi ókkolore thani thaniyóre video ókkol gorér de ínor mazé dekíba. Háir zene mok, ehón hotá óilde yían, Mog bagi ókkole aksoriyot ziín niki awam pablik civilian ókkol táke de zagar mazé endilla sodorina maincór fucák fini fini Mog bagi ókkolor ziín crime ókkol asé de asé, activity ókkol goré. Te yar baade military council or torfóttu uottú hawai hamla ókkol goré. Yar baade endilla añárar Arkanor mazé yó Mongdur uttore doine endilla zaga bazagar mazé Mog bagi ókkole lora sora solasol gorá foredde hoilé civilian ókkolor fucák uniform dhoilla bodhoilla fini, maiyafuainde tai fini, morotfuainde bombi longi fini, ui tarar thengor zuta gin be Mog bagir táke duwa, buijjó né? Yar baade Rohingyar hátiyar dórai kuñir marfán mariyóre jahannamot foóñsai dile hóde civilian moijjé hoiyóre ítara social media mazé endilla guzoré de dehá za, hotá óilde endilla ariya. Háir zene mok, bekkúnlattu ehón Mog bagi ókkolor tabahi borbadi dehá zar na, Bangladecor kultu Mog bagiye support far hono kisimor, buijjó né? Ar dhikatu military council or torfóttu tuwai tuwai marer, ar dhikatu Rohingyar hátiyar dóriya ziín niki gairotala bafor mar fuain asé de asé, ítaraye marer. Buijjó né? Háir Mog bagi ókkolottu ar kessú kessú zagar mazé Mogor media ókkole yó bout kessú sodorina maincé hóbor nola de dehá zar. Mog bagi ókkole endilla zaga ba zaga ítarar adda ókkol eri di diyóre dát de, inor babote beca beci hóbor ókkol onora dekór fúno de táibo, zetará Bormir zuban fori zano, buzó de asé hotá. Háir, assalamu alaikum.